Билигин Дьокуускай бириэмэтэ күнүс 2 чаас, өрүү буоларын курдук биһиги араадьыйабыт аһаҕас эпиирэ бу кэмҥэ күөх экраҥҥа быһа эпииргэ тахсар. Дойдубут туһугар биир санааннан диэн ити курдук улахан ыҥырыылаах биһиги республикабытыгар билигин байыаннай дьайыыларга кыттар биир дойдулаахтарбытыгар көмө, өйөбүл дьаһаллар салҕаналлар. Хас биирдии Саха сирин олохтооҕо биир дойдулаахтарбытыгар анал байыаннай дьайыыга кыттар уолаттарбытыгар көмө, тирэх буолар санааннан салайтарар. Ол курдук Дьокуускай куорат Людмила Колосова аатынан 33 нүөмэрдээх оскуолатын үлэҕэ учуутала Василий Никентьевич Гоголев үөрэнээччилэрин кытта өстөөх дронун утары кинини охторор саҥа ньыманы толкуйдаан таһаардылар. Этэргэ диэри саха сатаабатаҕа суох. Онон бүгүн биһиги студиябыт аһаҕас эпииригэр бу сонун саҕалааһыны итиэннэ байыаннай дьайыыларга биһиги уолаттарбытыгар өссө биир көмө буолар саҥа ньыманы бүгүн биһиги студиябыт ыалдьыттара кэпсиэхтэрэ. Студиябытыгар 33 нүөмэрдээх орто оскуола үөрэнээччилэрэ кэлэн олороллор. Артем Арсен Гуляев уонна Дьулус Гуляев. Дорооболоруҥ оҕолор. Дорообо. Итиэннэ эһиги учууталгыт бу эһигини наука өттүнэн илиигэ сатабыллаах, толкуйдаах буоларгытыгар үөрэтэр биһиги студиябыт ыалдьыта Василий Никентьевич Гоголев уйулҕан үтүө күн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, Василий Никентьевич, бүгүн биһиги студиябыт хаһааҥҥытааҕар даҕаны элбэх сонун тэриллээх олорор. Бу байыаннай дьайыыларга өстөөх дронун утары саҥа эһиги ньыманы толкуйдаан таһаараргытыгар туттар элбэх, оннооҕор бу электрофен тутууга туһалаах уонна чүмэчи, буулдьа, өссө сүнньүөх доруобунньук. Дьэ бу тугуй? Хайдах эйиэхэ бу маннык санаа киирбитэй? Бу дрону утары саҥа буулдьа ньымаларын оҥорор. Үтүө күнүнэн бастатан туран оттон бу маннык дьарыкка кэлэргэ туох эрэ тугу эрэ көрүөххэ-истиэххэ наада. Ол онно буолла Иван Бугаев диэн Сиэгэн Күөлтэн төрүттээх Сиэгэн диэн Сиэгэн диэн позывнойдаах саха байыаһа маҥнай маннык туох оҥорбут Ол туга көстүбүтэ ролига ол ону көрөн дьэ мин бу маннык чүмэчинэн кини маннык оҥорорун көрөн булускуусаны оҥорорун көрөммүн дьэ аны уолум Айаал туохха анал байыаннай дьайыыга сылдьар ол иһин дьэ хайдах эрэ бу саха уолаттарыгар көмөлөспүт киһи диэн баҕа санаа киирэн дьэ элбэхтик ону-маны көрдөөн сыныйан үөрэтэн бу маннык дьэ туох оҥорорго санаа киирбитэ Уонна дьэ маннык станок оҥорбутум. Бу үлэҥ сүнньэ тугуй? Өстөөх дронун утары ити ону суулларар ньыма диэн этиэххэ сөп дуо? Оннук. Бу ньыманы оттон ол сиэгэн анныгатах эмиэ билин оҥоро сылдьар уонна бу манна оттон анныгатах генераллар даҕаны көрөннөр уонна бу саха маннык оҥордо Ону бу хахайрыйар биһиги эмиэ бу маннык салгы сайыннараммыт маннык станоктар аннартар анал байыаннай дьайыыга ыыппыппыт уонна онно онно оҥороннор бу маннык оҥороннор элбэх халлааттар элбэх буойуннар бу манан дроннары кытта киирсэннэр бэйэлэрин олохторугар туохта ыдьаллар туһана ыдьаллар. Бүгүн дьэ истээччилэргэ, көрөөччүлэргэ өссө биирдэ биһиги санатабыт. Биһиги студиябытыгар Дьокуускай куорат 33 нүөмэрдээх оскуолатын үөрэнээччилэрэ уонна үлэҕэ учуутала Василий Кинтич Гоголев кэлэн олороллор. Өссө биирдэ санатабыт, байыаннай дьайыыларга кыттар биир дойдулаахтарбытыгар өстөөх дронун суулларыыга, нохторууга бу оҕолор учууталларын кытта саҥа ньыманы толкуйдаатылар. Наука күнүгэр анаан бүгүн биһиги саха сатаабатаҕа суох диэн хайдах бу ньыманы оҥорон олоххо киллэрэн байыаннай дьайыыга тутталларын кэпсиэхпит. Дьэ, оҕолор баһаалыста, биһиги иннибитигэр бу хэттис кылаас үөрэнээччилэрэ Арсен Гуляев уонна Дьулус Гуляев олороллор. Оҕолор эһиги, Арсен, оҥоро артаххыт дии эрдэ бу студияҕа да кэлиэххит иннинэ төһө элбэҕи оҥордугут? Оттон хасарабаана элбэх кымпыт Уруокка. Уруокка, аха. Биир неделя икки урок. Уонна почти каждый урокка булаан тоох оҥорбуппут. Дьэрэ көрдөр эрэрсиэн. Эн дьэ билигин тугу оҥороҕунуй? Ити оҥороҥороҕун кэпсээ эрэ хайдах быһыылаахтык дьэ ити буулдьаҕытын оҥороҕутуй? Бу термоусадканы ылабыт уонна строительный фенынан аллараатын булааны тоох выжигайдыыбыт уонна Сылытабыт чэ. сылытабыт аха. Уонна дроптера булааны ылан кэбит. Уонна барытын ылабыт мандыкка дылы. Уонна эмиэ булааны тоох сылытабыт. Ити ылыттаххына кини хайыырый? Маннык от тоох Хам тутар. Хам тутар. Хам ылан кэбиһэр диэн. Сөп. Дьэ бу араас өҥнөөх тугу тутан олороҕун? Итини хайдах туһанаҕыный бу термосадка? Бу манныктары бааннык ылабыт, оннонук иһичээ угабыт, уонна отрезайдыыбыт. Анньык бысты. Аха, уонна дьэ. Дьэ билигин бу оҕолор оҥороллорун көрөҕүт, эһиги Өстөөх дроннарын суулларыыга саҥа ньыманы оҕолор толкуйдаабыттар бу учууталларын кытта. Оттон чопчу кэпсиир эбит буоллахха, Кэбээйи улууһун Сиэгэн күөлүттэн төрүттээх хорсун байыас Иван Бурцев Сиэгэн диэн кини позывнойдаах Бугаев. Бугаев кини аан маҥнай бу маны оҥорон интернет ситимигэр таһаарбыта, онтон көрөн бу үлэ учуутала хайдах сайыннарыахха сөбүй диэн уонна итиннэ патент ылан анал ааптарыскай бу үлэни оҥорон, дьэ, байыаннай дьайыыга туттарга. Кэпсээ эрэ баһаалыста салгыы. Дьэ, бу холобура термоусадканан бу маннык элбэх оҥорорго судургу. Бу барыта иһэ дорбуонньук, биирдээх дорбуонньуктар киирэллэр. Итини буолла дьэ маннык быһа кырыйа-кырыйа маннык пластиковай трубкалар атыланаллар. Констабар маҕаһыыннарыгар шар шарик тутаахтара диэн. Бу 5 миллиметр туохтаах бу мантайбыт буола биһиэхэ бу 5.45 автомат Калашников тугар буоллааны бу ровно хөп түбэһэр диаметра ол онно да биһиги ламмыт бу мандык ааманы контейнердары оҥоробут это маннык бастаан быһаталыыбыт маннык 2 сантиметр 7 миллиметр гына гына бу оҕолор быһаллар ол кэнниттэн дьэ бу термоусадканы ыланнар маннык уга угалар маннык кырыйталааннар бу маннык туох оҥороллор Оччоҕуна хотуобай оҥорбуккут ити контейнерга ити турар дуо? Ити хайдах быһылаахтык сааҕаны иитэллэр дуу, хайдах быһылаахтык Ол ону боллаттан билин ахсыс бу класстар үһүс туохха көрдөрүөхтэрэ. Маннык бу кинилэр бастаан бу маны көрдөрөллөр. Онтон бу маны оҥорууну боллаан ити сэттис булар иккис потоктар көрдөрүөхтэрэ. Манна хайдах оҥоруу оҥоһулларын Түһүмэҕинэн олаат үөрэтэр эбиккин дии. Түһүмэҕинэн Бу манна оттон бу маны эппиппит курдук уруок кэмигэр маны кырыйталааннар бэлэмнииллэр уонна дьэ холобура икки ньыманан оҥоробут биһиги бу термоусадканан даҕаны бу термоусадкалаах туохтар бу сылдьаллар холобура бу манныгы оҥорон баран туохтуохха сөп аннарата анал байыаннай дьайыыга ыытабыт онно кинилэр уонна маннык станоктары ыытабыт ол бу станоктар туохха наадаларый бу маннык холобура туурарга наадалар контейнер диэххэ дуо контейнердэрэ бу станок контейнердэр диэннэр бу доруоптаах туохтаппытаатыналлар онно манна бу буураа тохтубат манна тураллар блиндажка оҥоһуллар Инньэ гынан буоллаҕына маннык көнө остуол да суох буолуон сөп, туох да буолуон сөп. Ол иһин бу манныктааҕы оҥоһуллара ордук. Оттон уопсайынан дьоҥҥо өйдөтөр гына кэпсиир буоллахха, эһиги оҥорбуккутун кинилэр туохха иитэллэрий? Ханнык онно сэрии тэрилэ дуу? Онно автомат Калашникова 5 4 5-тээх калибрдаах билигин бар оннун тутта Онно иитэллэр. Ону кинилэргэ маннык ботуруоннара элбэх. Биһи буолла бу биэс түөрдүн биэстээх бу байыаннай ботуруоннар буотах бу булт кэннэрэ саайга диэн маннык Хэрэнэр эрти устуулга маҕаһыыҥҥа атланар маннык 5 4 5-тээх диэн бу автомат Калашников тугар хөп түбэһэр. Ону буолла бу маны тиэннэр бу кинилэр ботуруоннар элбэх буолла дии. Ону ыланнар бу маннык гынаннар бу маннык иитэллэр уонна туохха Рожок диэн ааттанар магазин ону дьэ дьаллар хастаҕына тугу уонна холобура дьэ дрон кэллэҕинэ ыланнар ону уган бараннар ыталлар кус ытар курдук. Дьэ бастаан итини Дьокуускайга оттон боруобалаан көрөн бэрибэккэлээн ыыппыккыт буолуо дии. Ханна итинник бэрибэккэни ааспытай? Ол оннуттан биһи үрдээҕтэн. Тута барыта хатанан испэтэҕэ, барыта туох да көҥүл, оннук туох наһаа элбэх тугу ааспытым. Онно дьэ кэлин тиһэҕэр ыксааммын ырыттахпына Александр Колесов Герой России Саха маҥнайгы геройа тиир сулус диэн туох баар стрельбище тугу эбит халайааччыта эбит оны истэммин дьэ мин уолум СВО-ҕа сылдьар анал байыаннай дьайыыга мин маннык оҥоробун оҥоро ону дьэ туох ыытыахпын наада ытан көрүөхпүн наада билбэт буоллахпын хайдах Оннук ээ. Ол иһин дьэ ол кини биэхэ утары баран ол көҥүллээн ону тиэмэ дьэ биһи стрельбище тиэмэ дьэ араастаан ытан көрөн хаамай дьэ бу бүтэһик туохпут дьэ бу тугунан икки туох тугунан оҥоһуллар хайысханан туталлыбыт биирбит буола бу термоусадкалаах ол гаммар бу мантан бу манна биһиги ытан кэбиһиэхпит сөп анныгата суоҕа Оччо бэйэлэр оҥостулар. бэйэлэрэ онно кинилэр бу булдьаларын ылаллар уонна тохтоон бу маны эмиэ оҥорон бараммыт биһи маннык кинилэргэ эмиэ ыытыахпытын сөп самолекка иҥҥэ туохха ыыппыппыт икки нууллаах маннык дорбуонньуктар мантан дорбуонньугун ылабыт уонна дьэ бу маннык бу тохтоон кинилэргэ анал байыаннай дьайыыга маннык ыытыллыбыт уонна кинилэр дьонно оҥостоллор. Дьэ билигин оҕолортон ыйытыаххайыҥ эрэ. Арсен дьэ уруок кэмигэр төһө элбэх итинник бу тэрили оҥорон таһараҕыт эһиги? Холобура ити икки уруок буолар эбиттии нэдиэлэҕэ. Эн бэйэҥ тус бэйэҥ төһө элбэх оҥороҕунуй? Оттон Быһа холоон. бу манныктара бааны ол элбэхтэри ылабыт буола. Хасара аҕастыы штуканы инник быһабыт, онно ылабыт, онно в общем хасара 100 больше ин курдук буолар. Ээ, баһаам эбит дии. Арсен дьэ бу маннык кыттыы эйиэхэ тугу биэрэрий? Эн бу көмөлөһөбүт, биир санаалаах буолабыт, биһиги кылааппыт баар диэн өйдөбүлгэ тугу этиэҥ этэй? Олох көмөлөһөргө байыаннай операциялааны байыаспытыгар уонна туох билэргэ ийэ үөһэ дроннары иин баалларыты военный операцияҕа уонна биһи байыаспытыгар көмөлөһөргө Эмиэ көмөлөһөр буоллаххыт дии бээҕит дии. Джулус, вот расскажи, пожалуйста, о себе, что, как ты понимаешь слово патриотизм, что это означает? Патриотизм – это привязанность к своей родине, восхваляющий ее, уважающий ее. Любить свою родину, да? Да. Защищать. И, конечно же, защищать. Защищать. Ага, Расскажи, пожалуйста, о себе, вот чем ты занимаешься, кроме того, что вот ты учишься хорошо. Я вот учусь в школе номер 33 имени А. Л. Колосовой. Людмилы Колосовой. Людмилы Колосой, Колосовой. Угу. Спортом занимаешься? Занимался. А вот что тебе дает занятие на уроках технологии, на уроках труда? Вы же помогаете нашим землякам, да. которые сейчас на зоне специальной военной операции. Вот что это тебе дает? Бесценный опыт. Да. Чувство помощи. Вот расскажи сейчас, пожалуйста, вот возьми, пожалуйста, ножницы и покажи, как ты делаешь вот эти вот ну, расскажи, пожалуйста, свою работу. Вот у нас это называется термоусадка. Термоусадка Дальше, с дробью. пожалуйста. Дальше как мы делаем? Мы вот так вот, вот эту... Пластмассовую нить Слишком одеваем. длинное не делай. Вот. Дети курдук Дьулус термоусадканы ылан бэйэтэ итинник кырыйар. Итинник бэйэтэ итинник кэмэйдээх буолар эбит дии ана барыта хити курдук. Уонна ити тугугары билигин? Уонна тон бу маннык гынан биһиги Э билигин бу туохтаабаппыт бу Чэбилин көрдөрбөппүт умуран кэбиһиэххэ. Студиябытыгар билигин биһиэхэ итинник көҥүллэммэт. Хитинник хылытан баран кини иһигэр уган кэбиһэр. Ол кэнниттэн дьэ бу маннык бу манна угар уонна бу анал туох баар маннык Чыскынна. Үүттээбитим маннык үүттээн бу ол онон маннык гынан баран дьэ уган бар маннык хам туттарар. Дьэ бу саҥа ньыманнан байына дьиэлэргэ кыттар уолаттар номнуо туһана ыртахтара дии туох диэн этэллэрий? Оттон бу Хаҥа диэн ааспыт сүүрбэтүө сылга ол сиэгэн аннартах туохтаан уонна оттон бу тугу аннартах дарханан билин бу саха эрэ буойуттара буолбакка бу анал байыаннай дьайыыга сылдьар атын да омуктар нуучча атын омук буойуннара байыастара туттан туттаннар үрдээн сэҥээрэн сөбүлээн сылдьаллар. Уонна промышленнай туохха бу 7-6 иккилээх диэн улахан гильзаларга туох оҥорбуттар. Ол гынан баран онтуйдарын хаһан олоххо киириэ хайыы хас киһиэхэ ону анаптамааттар уларытыахтарын наада туох-туохтарын туга элбэх буоллаҕа. Сэрии буола бара турар, дроннар көтө сылдьаллар. Ол иһин буола бу биһиэнэ именно туохха блиндаж иһигэр оҥорууга маннык бэйэлэрэ бэйэлэрэ манныктан оҥостон киэһэ маннык холобур взвод игин буоланнар оҥостоннор анал ол туохтарга иитэллэр холобура магазин диэн ааттанар рожок ол ону дьэ дьаллар туспа Ол дьэ төһө хамаҕатык табар эбитий уонна дьайыыта төһө күүстээҕий? Бэрибэккэлэннэҕэ дии. Тахтан туттаа дьаллар. Чэ 30 тигин метреттен туохтуллар. Арааран кэбиһэр. 34 метрэҕэ кус кус холобура киһи бу биир булдьанан ытаҥын табаҕын дуу бу холобура бу мантыгар буоллаҕына биэс дорбонньугунчах. Ол аата бу биир булдьа бары биэс туох барар мандык. Үс булдьанан таххана 15 туох барар мандык дорбонньук. Онтон ол холобура төрдөн метрэҕэ күүстээх буоллаҕа дии. Көтөөдьөр дроннары ытан бутугун даҕаны эргитэр лопастарына таптаҕына көтө сылдьар туох туоҕалар буоллаҕа эчэйиилэн түһэр. Дьайыыта улахан эбит дии. Эн маны Василий Никитич, оттон патент курдук, авторский үлэ курдук докумуонун свидетельствотын техническэй өттүнэн оҥорбутуҥ да? Авторскай права ылбытым. Манна онтон өссө республикаҕа Евгения Исаевна бу Саха сириттэн тахсан эрэр Саха сирин бу ыччаттара ыччата сиэгэн Иван Бугаев бу саҕалаабыт оҥоһуга диэн киниэхэ патент уонна миэхэ бу маннык туох оҥорорбор эмиэ кэмитиэр патент туохтуу дьаллар. Инньэ гынан бу биһиги Саха сириттэн таххыбыт туох буолла дии бу. Билигин ону бу Россия армиятыгар барытыгар туһана дьаллар. Ол иһин буоллаҕына ким ылла даҕаны патент оҥорон кэбистэҕинэ сыыһа буолар. Мантан аҕаламмыт, Саха сириттэн аҕаламмыт патена бу биһиэхэ буолуохтаах диэн. Онон буоллаттан мин Евгения Исаевнаҕа уонна Георгий Георгий Куркутов. Сергеевич Куркутовка махтанабын. Кинилэр биһиэхэ көмөлөһө дьыллар. Уонна махтаныахпын баҕарабын Семенов Александр Никитич диэн волонтерскай штаб киһитэ баар. Кини Бүлүүттэн төрүттээх уола туохха эмиэ сылдьар анал военнай дьайыыга. Кини эмиэ биһиэхэ бу ботуруоннары булан туохтаан туохтурга өйдөөн элбэх көмөлөстө. Материал булуутугар буоллаҕа дии. Тоҕо бит барытыгар көҥүллээх туохтаах дьоннор отурун атлаах булуттар. Биллэн турар. Онтон уолаттарга бэйэлэригэр дьэ итинник нобуор курдук оҥорон эмиэ ыыттаххыт буолуо. Ыытан маннык курдук олоро бу бу маннык туохтааммыт маннык бу иккилээн дорогуонньуктаан маннык нобуор курдук ыыталаах. Материал оҥоро. Олонон бэйэлэрэ дьэ маннык быһан туохтаан уонна устан уонна то бэйэбит оскуолабыт Холмогоров Денис диэҥҥэ эмиэ ыыппыппыт. Оскуолабыт халалтата дириэктэрбит туох араас сиэгин ылан таҥас сабылан иҥиппиппит. Байына дьиэгэ кыттар Бэйэбит уолаттаргытыгар. выпускникпытыгар. Дьэ кырдьык саха олус мындыр диэн уонна оттон былыр-былыргаттан биһиги бу бултуур кыраҕы харахтаах буоламмыт бу курдук дьэ олох бэйэтин ирдэбилинэн байыаннай дьайыыларга саамай билигин туһалаах өстөөх дронун самнарарга, суулларарга бу курдук бэйэ илиитинэн, толкуйунан оҥорбут буулдьалара билигин саха уолаттарыгар эрэ буолбакка байыаннай дьайыыга кыттар биир дойдулаахтарбытыгар Арассыыйа байыастарыгар көмөлөһө сылдьар. Бу үстэ биирдэ санатабыт Сиэгэн диэн позывнойдаах Кэбээйи Сиэгэн күөлүттэн төрүттээх Иван Бугаев кытта Василий Гоголев оҥорбут үлэлэрэ. Салгыы биһиги биллэрии кэнниттэн кэпсиэхпит, кэтээн олоруҥ. Байыаннай дьайыыларга кыттар биир дойдулаахтарбытыгар көмөлөһөр соруктаах Дьокуускай куорат Людмила Колосова аатынан 33 нүөмэрдээх оскуолатын үөрэнээччилэрэ үлэ учууталын кытары Василий Инкентьевич Гоголевтыын уйулҕаны кытары Байыаннай дьиэлэргэ сылдьар уолаттарга көмө буоллун диэн өстөөх дронун самнарар бу сүнньүөх ботуруоннары оҥорон таһаарбыттар. Кинилэр дьэ патенын ылан, ааптар быһыытынан бу Василий Никентьевич билигин байыаннай дьайыыларга кыттар Сиэгэн диэн позывнойдаах, Кэбээйи улууһун Сиэгэниттэн төрүттээх Иван Бугаевы кытары бииргэ толкуйдаан оҥорбут бу сүнньүөхтэрин биһиги студиябытыгар кэпсии кэллилэр. Наука күнүн иннинэ биһиги саха бэйэтин толкуйунан, илиитинэн, мындыр өйүнэн оҥорон таһаарар бу үлэтин кэпсиибит. Биһиэхэ салгыы дьэ студиябытыгар Василий Инкентьевич үөрэнээччилэрэ киирдилэр. Дьокуускай куорат 33 нүөмэрдээх оскуолатын ахсыс В кылааһын үөрэнээччилэрэ. Биһиэхэ сэттис В кылаас үөрэнээччилэрэ Вася Ершов, дорообо. Саргыдыгый. Уонна Ринат Илигаев. Соргудугуй. Оҕолор Соргудугуй диэн эҕэрдэҕитин олус сонургуу астына иһиттим. Ити туох суолталааҕый? Суолтала урут өбүгэлэрбит ону эҕэрдэлэһэллэр эбит. Приветтэһэллэр, ээ, дыраабылаһаллар, хайыыллар. Аа, Соргудугуй диэн. Урут аха. Аха, дьэ хайдаҕый Ринат? Тутта үөрэннэххэ, хаҥыра үөрэннэххэ киһи үөрэнэр эбит. Аха. Оччоҕуна эһиги күн аайы оскуолаҕытыгар итинник эҕэрдэлээҕит дуо? Аха. Учууталгыт уруокка киирэн туох чири? Соргудугуй, биһи соргудугуй диибит, учууталбыт барҕа баарбыт диир. Ээ, ити туох ис хоһооннооҕуй дьэ? Барҕа баарбыт. Оттон соргу диэн Пекарскай даҕаны буоһаха тугун тылын да быһыытынан соргулаах ол аата фартовай, удачливай Бааттаах. баартаах диэн. Соргу дугуй диэн чэпчэкитик маннык эйиэхэ тиийдин диэн баар онтон барҕа баарды диэн барҕар баай туох буол диэн ситиһиилээх туохтаах буол диэн өбүгэлэрбит инник бэйэ-бэйэлэрин кытта дорообо диэн суох буолла урут ону кэпсиэ суох диэн эмиэ дьиибэ баҕайы хайдара эбэтэр нөрүөн нөргүй диэн баар эбит онно эмиэ сыыһа Наһаа дииллэр күүстээх тиити, дьоһун күннэргэ уонна оттон сылам алам сылам күн аламайынан иһин диэн онтон салам алайкум диэн курдук тахсан кэлэр ана соргудугуй диэн ити Иван Шамаев хаҕалаабыта кини урут сиртиннүктэн истибитим диэн кэпсээбитин мин ылынаммын дьэ бу оскуола саха кылаастара барыннык эҕэрдэлээбит. Олус үчүгэй. Бу күннэргэ Дьокуускай куоракка Барҕарыы диэн сахалыы тылынан научная практическая конференция билим быраактыка конференцията түмүктэннэ. Дьэ, онно бу курдук саха тылын үөрэтиигэ оҕо наукаҕа сыһыанын сахалыы бэйэтин эт мэйиитинэн кэпсиир кыаҕын дьэ туругурдар кэмпириэнсийэ онно оҕолор эһиги кыттыбыт кыыппалар олус сонун буолуох эбит. Дьэ билигин студияҕа биһиги уолаттарбыт киирэннэр бу сүнньүөхтэригэр дьэ үлэлэрин саҕалаатылар баһаалыста кэпсээ эрэ Вася эн дьэ бу үлэҥ хайдах саҕаланна билигин тугу гынаҕыный бу Бу икки да сэттэ Пожалуйста сантиметрдаах телефоҥҥун арааран кэбистии Икки да сэттэ сантиметрдаах контейнеры ылан дроп угабыт. Контейнергин көрдөр эрэ бу. Итин итинник. Аха, бу. Үскэ кыратык тиийбэт эбит үс сантиметр. Сөп. Икки сантиметр сэттэ миллиметр. Ана манна дроп угабыт. Устата бачча улуу. Доруобунньук. Доруобунньук, аха. Кээмэйэ контейнерга 4-5 штука батар. Ээ. Онно маннык уган баран, ититэн баран хайыыбыт Маннык сылытан бара маннык сабабыт сабабыт Э билигин мин холбообоппут студияҕа өйдөөтүбүт аһа умуран кэбиһэбит маннык сылытан баран холбоотубут диэтибит сөп аха Маннык гыналлар бу маннык уонна маннык гынан вроде бы аччаҕына бу туох буолар бу дорбуонньук таххам мээнэ көтөн хаалбат. Барта биир Сабыллан хаалар. Көтөр уонна тиэн иһэн ыллар. Хетте доробунньук киирдэ диити. Биэс икки ууллаах бу доробунньук угуллар бу туохпутугар уонна биэс биэс доробунньук киирэрчэ. Итинне биэс киирэбит. Ирина, дьэ маннык үлэни толорор төһө уустугуй? Үчүй. Уруокка дьэ бастаан бу саҕалыыргытыгар хайдах эрэ сонурҕаабытыҥ дуу, ырырҕаппытыҥ дуу эн бэйэҥ? Аха, кырдык. Ырахан буолбута, потом туох кырдык үөрэммитим. Ана суох. Үчүгэй буолбут. Evet. Сөбүлээтим. Сөбүлээтим да. Итинник дьэ илиигэ этэргэ диэри имигэс уонна сөпкө туттуу наада эбит дии. Хас биирдии оҕо дьэ кыптыйгытын иһин илдьэ кэлэҕит дуо итинник? Отон маны тоһоҕо булуохтаах тоһоҕобутун мына сүппүт. Ол иһин ити туохтуулар олор. Э, тоһоҕо итинник ровно били бэйэтин Маннык кээмэйинэн киирэр. Киирэ этэ. Ону умнаа сүппүт онно ити Сөп өйдөнөр. Итинник диэн оттон биһиги ис хоһоонун өйдөөтөхпүт дии. Истээччилэрбитигэр уонна көрөөччүлэрбитигэр биһиги санатабыт. Бүгүн биһиги Дьокуускай куорат Людмила Кулусова аатынан 33 нүөмэрдээх оскуолатын үөрэнээччилэрэ учууталларын кытта байыаннай дьайыыларга кыттар биир дойдулаахтарбытыгар көмө буоллун диэн өстөөх дронун самнаран түһэрэр сүнньүөхтэри бэлэмниир, оҥорон таһаарар үлэлэрин көрөбүт. Аһаҕас эпиир түлүпүөннэрэ 32 00 66 уонна 32 11 66. Василий Никитич, эн уолуҥ Айаал эмиэ байыаннай дьайыыларга кытта сылдьар. Кытта сылдьар. Кини бу манан эмиэ тутта сылдьыбыта дуу? Оттон кини буоллаҕына огневой поддержка диэҥҥэ сылдьар. Путур диэн противотанковый управляемая ракета диэн. Инньэ гынан бу маннык биһиэхэ көҥүллэммэт диир. Ээ, кинилэргэ көҥүллэммэт. Ол холобура кинилэр маннык дрону ыттахтарына туох баар тугум барытын ытаннар мали туох-туохтарын өп диэннэр көҥүллэммэт үһү. Оччо чааһыттан тутулуктааҕа эбит. Ото штурмҥа ким барар били туохтарга туох наада эбит. Калашниковтаах. Калашников. Ото кини буолла били туохтаах дьэ буолуохтар били атар маннык туохтаахтар. Минометтаах. Проти управляемый маннык туохтаахтар. Инньэ гынан холобура өстөөх ол дроннарын ыттардаҕына дьэ ол кинилэргэ элбэхтик маннык ытыалааннар туох-туохтарын эбит. Уолум хибээскэ төһө час татаххарый баар кэпсэтэр. Оттон туох сиргэ кэллэҕинэ тахсар. Оны кини туохха сылдьар. Активный туох дьаҥа сылдьар. Оборона дьаҥа сылдьар. Сөп. Дьэ, бу маннык дьарык тугу биэрэрий оҕолор эһиги бу патриот диэн ити нууччалыы тылтан киирбит тыл ис хоһоонун сахатытан ис хоһооно өйдөбүлэ хайдах тиһаныгытый эн Вася бэйэҥ итиннэ туох токуйдааххыный? Ото бу маннык оҥорааммыт туох биэрэр? Вера диэбит. Ээ, итэҕэл. Итэҕэл. Биһи бэйэбит дьоннор бэ аҕаларбытыгар эһээлэрбитигэр убайбытыгар көмөлөһөрбүт диэн итэҕэл биэрэр. Ону туох онно Дойдуну көмүскүүргэ. Дойдуну көмүскүүр диэн гордость баар. Онно киэн тутту санаата киирэр буоллаҕа. Дии дьэ уолаттар мин эһигини наһаа хайгыыбын. Маладьыастар. Бу Вася буоллаҕына тустуук оскуола чиэнэ элбэхтик көмүскүүр. Ээ, Вася ханна тустубуккунуй? Улахан тустууларыҥ? Тустууларым улахан. Ата бу Дальний Востокка туста сылдьыбытым. Ээ. Дьэ, оттон республиканы ааттатар диэн бу эмиэ билиҥҥи кэмҥэ этэргэ диэри киэн туттуу, бэйэтэ дойдумсах буолуу. Э? Дьэ, улахан пьедесталга таххан туран туох анаа киирэри эйиэхэ? Мэтээл кэтэн туран? Элбэх анаа киирэр. Холобур? Холобур, ата үөрүү. Аны, аны чиэспи дойдум чиэһин көмүскээбиппин ата. Ээ, молодец. Олус үөрэбин. Сахан херин ааттаттыҥ диэн. Сөп. Отто дьэ, Артур, эн хайдах өйдүүгүнүй ити тылы ис хоһоонун? Кими бу билиҥҥи кэмҥэ патриот буолуохха сөп то эһиги холобура бу үөрэнэ сылдьаҕыт Дьокуускай куоракка билигин манна эйэлээх олоххо киһи патриот буолуон сөп дуо? Буолуон сөп. Хайдах буолуон сөбүй? Туха суоҕа көмөлөһөн булчулары оҥорон көмөлөһөн сөп. Төһө кыалларынан итинник көмөлөһөн диэн. Сөп. Онтон билигин бу оскуолаҕытыгар Василий Никитич эһиги Оскуолаҕытыгар үөрэммит оҕолор байыаннай дьиэгэ сылдьаллар дуу, кинилэр кытта ситими олохтуугут? Биһи Колмогоров Денис диэн үөрэнээччи сылдьар. Ол онно киниэхэ оскуолабыт дириэктэрэ Батюшкин Прокопий Дмитриевич Россиягын ылан туохтаан ыыппыппыт. Инньэ гынан биһи оскуолаттан однокласснига Киприана Баял сүүрэн-көтөн туох анал байыаннай дьайыыга Георгий Сергеевич Куркутов мантан үс фургон массыына барбыта. Онон биһи дьэ ол айаалга туох ыппыппыт, ону уолбар эмиэ ыыппытым мандыгы. Бу билин хаартыскаҕа көрөбүт ити ытан ити дьааһыкка бэлэмнээн тураҕыт Уонна сиэн уонна сиэгэҥҥэ эмиэ ыыппыппыт икки мандык тугу станогу уопсайа сэттэ маннык станогу ыыппыппыт. Дьэ бу станогу хайдах оҥороҕутуй? Кини бу сүнньүөххэ сөп буолар кээмэйдээх иҥин гына оҥороҕутту? Отон барыта бу кээмэйдээх. Манна буолла холобура бу туох гильдиялэрбит санныларын бу баттыыр бу фанера туох баар уонна бу тимир. Мантыйык буоллаҕына биһи аннартах туох ылалларыгар манна уолаттар көрдөрүөхтэрэ хайда маннык туурарга наадалаах бу. Уонна кэлэрэ үрдээх кытаанах, аны буолла дьэ маннык ылан көрдөрүөхтэрэ ахсыс кылаастар. Кэлэр түһүмэххэ киирэр уолаттар. Дьэ билигин уолаттарбытыгар эргиллэбит. Биһиги студиябыт ыалдьыттара Вася Ершов уонна Ренат Илигаев Дьокуускай куорат 33 нүөмэрдээх оскуолатын сэттис Б кылааһын үөрэнээччилэрэ дьэ эмиэ бу сүнньүөхтэргэ аналлаах материаллары билимнээтилэр. Вася дьэ кэпсэтэр кэмитиэр хаһа оҥордуҥ ити? Хаһа да. Хэттэн штука уже успедаан оҥордум. Хэттэн оҥорох сууккун дии. Ол аата дьэ уруокка элбэҕи оҥорор эбиккит ээ. Уруокка успедаан элбэҕи оҥорор. Эйиэхэ Рената табылынна дуу? Табылынна эрэр. Үһү оҥордум. Ээ үһү оҥорбуккун дьэ ити кээмэйдэринэн. Уолаттар дьэ илиигит таһайдар уонна оттон этэргэ диэри сатабыллаах өйгүтүгэр эмиэ. Хайдаҕый? Өйбүтүгэр эмиэ хадада мелкий моториканы хайанарар. Тарбаххытыгар кырдьык дии. Уонна дьэ бу курдук уруокка оҥоро олорон туох баҕа санааны эһиги тиэрдэҕитий бу биир дойдулаахтарбытыгар байыаннай дьайыыларга кыттар уолаттарга дьэ бу эһи оҥорбут тэрилгит хайдах сулууспалаатын диэн санаа киирэр итинник санааҕа кэлэҕит да Аха. Этэҥҥэ дьиэтигэр тиийдин. Оннук диэн санаа киирэр. Маннык туохпут туох диэн ааттанар уоттар. Антидроновый. Харысхал диэн. Аа, харысхал. Харысхал булдьалар диэн. Ээ, харысхал булдьалар диэн. Сөп дии. Уонна оттон ити токкуйдаан таһаарбыт байыаннай дьайыы кыттыылааҕа Иван Бугаев Сиэгэн кини эмиэ позывнойа сахаҕа оттон Сиэгэн диэн кыыл бу саамай биир адьырҕалартан көмүскэнэр, түргэн-тарҕан уонна күүстээх, өй санаат түнэн эмиэ бөҕө кыыл, сымса. Уонна маладьыас эбит дии бу дойдутун аатынан Сиэгэн Күөл диэн ити Кэбээйигэ дойдутун аатын илдьэ сылдьар. Көрүстэҕин дии кинилиин? Көрсөн, манна выпуска кэлэ Онно оскуолалар ыҥыраммын улахан кылаас уолаттарын кытта көрсүһүү оҥорбуппут. Онно кини дьэ мин сөхпүтүм диэн ата эдэр киһи уонна сахалыы тыыннаах, сахалыы куттаах, итэҕэллээх, сахалыы сүрдээх эбит уонна маннык даҕан туохха итэҕэйэр туохтуур эбит, өрө тутар эбит. Саха сиэрин-туомун уонна туохтарын биһилэҕин даҕаны маннык сахалыы биһилэхтээх үрүҥ көмүс сахалыы харысхаллаах барыта туоҕун хаханы хахатын өр тута сылдьар киһи эбит. Уонна кини улахан итэҕэллээх. Кэпсиир маннык саха сириттэн дьараннартах халлааттары даан туохтууллар диир. Ытыктыыллар. Ытыктыыллар уонна бэйэлэрэ үчүгдүк бэйэлэрин үчүгдүк көрдөрөллөр. Кини эһэтэ Иннокентий Бугаев диэн Аҕа дойду эрэтиэх дьон эмиэ үрдээх туохха тутуу тутуу киһи эбит уус онон дьэ кини ол блиндажтары оҥорор туохтуур эбит ону бу сиэгэн эмиэ блиндажтары наһаа үчүгдүк оҥоробун диир инньэ гынан бу блиндажтан наһаа тутулуктаах диир холобура кэлэн үөһэттэн дрон ити баба яга диэн улахан дроннар кэлэннэр туох бырахтахтарына куһаҕанна оҥолу блиндаж анныар киһи бөҕөтө өлөр диир Оны кини буоллаҕа дьэ бу мин үчүгэйдик оҥоробун халайан хайаан инньэ гынан үрдээҕин сөбүлүүллэр диир. Хахалар Бары оннук блиндажпытын үчүйдүк оҥостубут, үчүйдүк ытабыт, маннык туохпут диэн ол иһин хака халлааттарын өрө туталлар эбит. Оттон били итиннэ төрүт дьарыкпыт көмөлөһөн эрдэҕэ дии. Оннук Булка бардахтарына оттон бултуу сирдэрин оҥостор туох диэн аатарый? Үүтээн, үүтээн игин. Уонна Дурда. Дурда. Дьэ, ол ону оҥосто үөрэммит буоланнар, уолаттар ити эн этэрин курдук байына дьайыыга эмиэ сытар сирдэрин сөпкө оҥостон саха сатабыла мындыр өйө ити ыксалаах быһыыга-майгыга кини олоҕун харыстыырга көмүскүүргэ туһалаах эбит дии. Оҕолор эһиги дьэ туох буолуоххутун баҕараҕытый улааттаххына? Улааттахпына ата билбэт. Тустук улахан. Тустук. Эн? Мин пока что билбэппин. Ол гынан баран мин эһиэхэ эрэнэбин хайаан даҕаны дойдуну көмүскүүр, дойдуга итэҕэллээх дьон буолан таххыаххыт. Бу маннык дьарыкка уонна маннык өйгө-санааҕа иитиллэр оҕолор. Санатабыт биһиги Дьокуускай куорат 33 нүөмэрдээх оскуолатын үөрэнээччилэрэ уонна учууталлара сахалыы тыыҥҥа сатабыллаах буолууга дойдуну көмүскүүргэ үтүө саҕалааһыннарын салгыы биллэригэ тохтобул кэнниттэн кэпсиэхпит биһини кытта бииргэ буолуҥ. Саха киһитэ барахсан харысхаллаах, итэҕэллээх буоллаҕына, кини этэргэ диэри этэҥҥэ сылдьар. Дьокуускай куорат 33 нүөмэрдээх орто оскуолата биһиги байына дьиэлэргэ кыттар биир дойдулаахтарбытыгар учууталларын Василий Никентьевич Гоголеву уйулҕаны кытары бу курдук установктарга Бу сүнньүөхтэри туруоран харысхал буулдьаларын оҥорон өстөөх дронун самнарар саҥа толкуйу олоххо киллэрэн эрэллэр. Маны патеннаан ааптар быһыытынан ХИТИ анал свидетельствотын ылан байыаннай дьайыыга кыттар Сиэгэн диэн ааттаах Иван Бугаевы кытта Василий Гоголев бу саҥа саҕалааһыны билигин олоххо киллэрдилэр. Уолаттарбытыгар бу биир Этэргэ диэри олохторун харыстыыр харысхал булдьалар буолаллар. Билигин биһиги студиябытыгар дьэ өссө икки бу дьарыгы өрө тутар уолаттар киирдилэр. Оскуола үөрэнээччилэрэ 33 оскуола. Ахсыс В кылааһын үөрэнээччилэрэ Сандал Афанасьев, Соргудугуй. Соргудугуй. Уонна Артур Леонтьев. Оҕолор Соргудугуй диэн бэккэттигит мин туох диэхтээхпиний? Барҕа байдым. Барҕа байдам диэхтээххин дьэ үчүгэй. Бардый. Дьэ маладьыастар оҕолор сахалыы итинник тыын илдьэ сылдьаргыт олус үчүгэй. Дьэрэ билигин эһиги дьэ бу көрдөрүөххүтүн хөп хайдах гынаҥҥыт дьэ маны ороон хайдах киһи бу Калашников автоматыгар туттуохха сөбүй? Туттар тэлгитин кэпсээҥ эрэ ким диэннэрий бу тугунан туттаҕытый? Бу тугуй? Чыскы диэн бу. Бу чыскынан биһи патронун туурабыт бууманан. Ээ, дьэ. Булдьатын туурабыт. Дьэрэ кыайан билигин тууран көрдөрөххүтүн сөп дуо? Ити чыскыгыт анал дуу эбэтэр хайдаҕый дуу? Маҕаһыын киэнэ дуу эбэтэр улар... Маҕаһыын киэнэ аны Василий Инкенчевич бэйэтэ уонна саҕаан оҥорон биэрбитэ. Ээ, анаан итинник Бу маннык туурабыт. Ити кэллэ да? Аха, бу манна иһэр порохтаах. Пороҕун тохтубатын кынайан бу маннык оҥорбут Василий Инкенчевич бэйэтэ. Оччоҕуна буораҕа тохтубат. Балаҕы эмиэ ыллаан эрэ. Холобур, мин илиибинэн тартахпына кыайан кэлбэт. Оо, кэлбэт. Ыарахан буолар. Ээ, эһиги дьэ үчүгэй баайтык итинник хатабыллаахтык ыллыгыт дии. Өһүлүн эрэ дии. Кэпсии-кэпсии. Кэпсээҥ эрэ оҕолор, баһаалыста. Ити туу гынаҕытый? Бу блин тохпутун уһулан баран, бу тохпутун кэтэрдэн биэриэхпит. Харысхал бу диэн. Харысхал бу диэн. Аа, харысхал булдьатын кэтэрдэҕиттэн кинне. Аха. Олох кырдьык тарбах үлэтэ эбит ээ. Тарбах аха. Илин да сайдар, өйүн да сайдар. Оннук эбит дии. Эн бэйэҥ дьэ, Артур, дьоннорун хантан төрүттээхтэрий, ханнык улуустаан? Мамам Майаттан, папам Аҕаҥ дии, хахылыы аҕаҥ диир буоллахпыт дии. Сөп. Оттон дьэ, сандал, ханнык дойдугутуй? Мин Уус Алдаммын бэйэм. Ээ, сахалыы олох үчүгэйдик хаҥыраҕыт. Аха. Сандал эн дьиэ кэргэҥҥэр бу аҕа дойду сэриитигэр кыттыбыт, оттон эһээҥ, хос эһээҥ баар буолуон сөп дии. Эһээм кытта садьыбыта аха. Ким диэний? Александр Степан Степанович диэн. Ээ, билэҕин дуу кини бойобуой ырыыларын? Аха, Ленинград диэки сэрилэспитэ. Тыы, Аны Ленинграды көрүктэһиҥ. бу Уус Алдаҥҥа кэлэ садьыбыта, бааһаран кэлбитэ. Бу манан ыппыт этилэр. Ээ. Онтон икки гына сылдьан баран ол бааһа улааппыта, ону өлөн хаалбыта. Сэрии кэнниттэн кэлбит эбит дии дойдутугар. Кэлбитэ аһаа. Дьэ оҕолор билигин дьэ Тэҥнээн көрүнүө туохха. тугу оҥороҕутуй бу Сандал Артур? Ити тоҕо тэҥниигитий? Ити аата тугуй? Бу маны үчүгэйдик киирдин диэн. Уонна билин кытаатыннаран биэриэхпит өссө. Уһун буоллаҕына били автомат тугар кыбыллан хаалар ол кылгас булуохтаах арый. Барыта олох этэргэ диэри суот, учуот кэпсээн тигин эбит. Тугу гынаҕытый дьэ билигин? Бу Василий Кенчевич бэйэтэ хааҕаам эбит кэсээбитин димаҕан. Аны бу тугум түспэтин диэн маны кытаатыннаран биэрэбин бээ. Ээ, итиннэ ровно киирэр эбит дии. Аха. Бу бэйэбит маны бэһээ салҕаан биэрбиппит. Ээ. Дьэ, эйиэнэ хайдаҕый сандал? Табыллар дуо? Табыллар аха. Табыллар. Дьэ, уолаттар, эһиги учууталгыт бу Василий Кентьевич бу сүнньүөхтэри дьэ оҥорорго байыаннай дьиэгэ сылдьан бэйэтэ оҥорон көрбүт Сиэгин диэн ааттаах биһиги биир дойдулаахпытын кытта көрүһүннэрбит эбит. Ол көрсүһүүгэ сылдьыбыккыт дуо эһиги? Сылдьан аха. Ээ, Биһи рокпутугар кэлэ сылдьыбыта. Э, роккутугар кэлэ сылдьыбыт. Онно бэйэтэ аннык турталаан көрдөрбүт эйигин бу маннык биһи курдук көрдөрбүтүн курдук көрдөрбүтэ. Бу бу бааллар дьоҥмуттара. Аха. Дьэ кин тутан хабан бэйэтэ көрдөрдө. Аха. Сөп билигин дьэ карточкаҕа көрөбүт арааһа бу быһылаах дии. Экраҥҥа көрөбүт. Ити ити кэлэн дьэ сиэгэн көрдөрө олорор эбит. Хайдах киһи эбитий? Туох санаа үөскээтэ? Үчүгэй киһи эбит уонна илиибитин иин көрбүтэ маннык саха туохпутун. Өбүгэлэрбит киэнин. Уонна туохтарын көрдөрбүтэ. Сыапашкаларын көрдөрбүтэ. Харысхал Харысхал аһаа. Бэйэтэ улахан туохтаах эбит, тыыннаах эбит, дуухтаах эбит. Ээ, сахалыы. Аһаа. Дьэ, эн ордук туохтан сөхтүҥ? Кини кэпсээниттэн, кини саха хайдах эбитий диэн киэн туттар санаа үөскээтэ эйиэхэ? Үөскээн. Ордук туохтан сөхтүҥ? Тон тоох тох диэххэ. Били үчүгэй баайдык дойдутун таптыыр эҥин биллэ сылдьар дуо кэпсииригэр? Биллэр аһаа. Ээ, бэйэҥ эмиэ дьэ араһа киэн тутта санаатыҥ буолуо дии санаа. Баһалыста. Онто кини бэйэтэ суоттан иһин кэллэҕэ биһиэхэ. Тыыннаах иһин. Кинилэрэ аҕата, ийэтэ, эһээтэ кэтэстэхтэрэ ийэ. Кини отпускатыгар кэлэн манна аһынньанан өссө эмиэ сэллэһэ бардаҕа ийэ. Бу буудьалар кинини харыстыыллар. Оннук эбит дии. Төһөлөөх элбэх киһини харыстаабыттара буолуой дии Василий Никитич. Саха уолаттарын этэргэ дылы харысхаллара. Уонна туох эбит дии оҕолор көлүөнэ салҕанар эбит дии. Ити сиэгэн холобура эһэтэ Аҕа дойду улуу сэриитигэр кыттан билигин дьэ олох уларыйан аныгы кэмҥэ аны кини эһэтин ити бойобуой сырыыларын этэргэ дылы иккистээн хатылыыр итинник дьылҕаламмыт эбит. Дойдуну таптыыр диэн тугуй? Дьэ, дойдуга бэриниилээх диэн санааны эһиги билиҥҥи кэмҥэ хайдах өйдүүгүтүй, Артур эн? Тох улаатаан игин тох армияҕа баран көмүскэл игин. Ээ, дойдуну көмүскүүр. Аһаа. Сөп дии, оннук бөҕө буоллаҕа дии. Оттон эн? Сандал? Мин эмиэ инник курдук саныыбын. Ийэбэр, аҕабар көмөлөһөн, үлэҕэ үчүгэй үлэҕэ киирэн, оҕо иитэн, дьиэ-уот диэбит курдук. Дойдуга бэриниилээх буоларга дии. Аһаа. Кырдьык оҕолор сөпкө токкуйдууллар буолбат да Василий Никитич. Киһи холобура бу олоххо анала уолу уол курдук үчүгэй ыал аҕата буоллаххытына, үчүгэй оҕолору төрөтөн дойдуга туһалаах буоллаххытына, бу эмиэ дойдуга бэринии. Василий Никитич, дьэ ити санааларыҥ оҕолорго өссө хайдах тиийэрий? Биһи эйигин суруйааччы быһыытынан эмиэ билэбит, эн айар үлэҕэр ити итэҕэлгэ, дойдуну таптыырга сыһыаннаах өссө ханнык инники былааннар баалларый? Оттон мин тугунан туһаха суруйааччылар союзтарын чилиэнин чилиэнэ буолабын. Онон оттон прозаҕа дьарыктанабын, айымньылаахтык үлэлиибин. Уонна тубанан лобайнай дьайыы тугар эмиэ суруйа сылдьабын. Оттон ыарыргатабын. Тоҕо диэтэххэ, бу манна олорон кабинет иһигэр, дьиэһигэр олорон суруйар ол онно тыас-уус сэрии айылҕатын, тыаһын-ууһун билбэт буоллаҕым дьоно. Ол иһин суруйарга ыарахан. Оннук бөҕө Тоҕо буоллаҕа диэтэххэ дии. сыыһа-халты суруйуу тахсытаҕына эмиэ хаччыта суох буолуо диэн. Ол иһин былыргы эбитэ буоллар дьэ суруйуом этэ. Дьиҥинэн бу кэм устуоруйата буоллаҕа дии буолбат да сыыһаны-халтыны таһаарар, алҕаһы таһаарар сатаммат диэн. Ити былырыын биһиги Кыыл Уола аатынан Сергей Зверев аатынан национальнай тыйаатырбыт артыыстара ити байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын госпиталга баран көрсөн тураллар. Онно итиэн бииргэ үөрэммит доҕоруҥ Артемьев Дмитрий алгыстаан ырыһыртын кэпсээбитэ да эйиэхэ? Кэпсээн. Вот эти Дмитрий Артемьев, Наталья Михайлова Сая им бары бииргэ үөрэммиппит. Дмитрий буоллаҕына Емельянова ким этэй? Мария. Мариялыын. Саллааттар ийэлэрэ. Саллааттар ийэлэрин кытары өрүү туохха сылдьар итинник. Онон ийэкээм диэн Константин Степанов ыллыр ырыатын мин ырыам тыллара уонна клиба ону иһитиннэрэллэр халлааттарга алаадьы түҥэтэригэр инньэ гынан буоллаҕына мин эмиэ туохтаах кыттыгастаах курдукпун онон аттан Дмитрий Артемьев наһаа элбэхтик инник туохха сылдьар анал байыаннай дьайыыга халлааттарга сүһүгэ туохха сылдьан маннык кинилэр саха ыччаттарыгар дойдуга тапталы ахтылҕаннарын аһаралларыгар туохтууллара тирэх буолар. Ити ырыаҥ эмиэ бэйэтэ ис хоһоонноох ити хоһоонуҥ тыла. Ийэ диэн оттон бу аҥардас төрөппүт эрэ ийэ буолбакка кини мөссүөнэ бу дойду ийэ сир диэн өйдөбүлгэ эмиэ туттуллар дии. Оннук уонна бу сотору кулун тутарга Костя Степанов концерте булуохтаах. Онно киниттэн Костя Степанов бу эстрадаҕа ырыаһыт быһыытынан тахсарыгар ити ийэкээм диэн ырыа Роман Степанов аҕата айбыт матыыба бу ырыаны кини толорон бу ырыанан бу аҕа эрийэр биһирэннэҕэ дьиэ. Оннук. Онон дьэ биһи режиссердарбытыгар этэбит аҕыйах мүтэннэн биһи биирибит бүтэригэр Константин Степанов «Ийэкэм» диэн ырыатын уйулҕан тылыгар уонна Роман Степанов матыыбыгар ити ырыаннан биһиги түмүктүөхпүт. Ийэ дойдуга көмүскэл сыла диэн. Биһиги Айсен Сергеевич Николаевпыт республикабытыгар ити Ийэ дойду көмүскээччилэрин сыла диэн. Дьэ, бу сыл устата эн оскуолаҕа үөрэнээччилэргэр өссө итиннэ итимнээх туох былааннааххыный? Үлэ ис хоһоонугар. Ото биһи бу мантайбытын сайыннарын салгыы бу маннык станоктары оҥороммут туохха анал байыаннай дьайыыга ыытыахпыт уонна оскуолабытыгар ыҥыраммыт дуу ханна дуу маннык уолаттар мастер-класс биэриэхпитин баҕарабыт. Ону биһи бу оскуолабыт эрэйигэр маннык буолбакка, саха сирин бары бу анал байыаннай дьайыыга кыттан көмө-тирэх буолуон баҕарар, ыччаттарыгар тохтуон баҕарар дьоннор кэлэннэр көрөн биһи курдук эмиэ оҥоруохтарын баҕарабыт. Оннук элбэх киэҥ далааһыннаннаҕына оттон элбэх тиийэ буоллаҕа дии. Дьэ уолаттар оҥорорго төһө уустук эбитий Санда? Биллэххэ дьадахха уонна көрөн билэҕин. Чэпчэки курдук оннук. Ону элбэхтик оҥорон истэххинэ чэпчэки-чэпчэки буолан иһэр. Били сатабылын киирэн иһэр. Аа, сатабылын киирэн иһэр. Оттон эһиги дьэ бүгүн студия кэлбит оҕолор олус үөрүйэхтик туттаҕыт. Эһиги хаастылаахтаргыт хатыыллар дуо маны? Биһи аһаа хатыыллар аныгаастарбыт. Сүрэҕэлдьиир курдук, эбэтэр хайда эрэ мантан туоруу хатыыр курдук оҕо баар дуо, эбэтэр бары көмөлөспүт киһи диэн курдук санаа баар дуо? Бары көмөлөһөллөр. Олус Бары үчүгэй. аһаа ким эрэ патроны хайыыр, ким эрэ дробонюттары. Бары тэҥинэн. Аһаа, бары тэҥинэн. Дьэ, Ара, аны аҥаардаһан биэрэбит. Олус үчүгэй, маладьастар ыйытыы киирдэстэн кэбиһиэххэ дорообо. Дорооболорун үтүө күнүнэн бу кэлэр көлүөнэҕэ бу оскуола олоххо сатабыллаах, бэлэмнээх, ийэ дойдуну көмүскүүр бэриниилээх, кыахтаах киһи оскуолаттан иитиллэн таххарын туһугар үлэлэрин үлэлэрин сэргии иһиттим. Уонна билиҥҥи миэтэтинэн оҕо толкуйдуо суохтаан, кинилэр толкуйдуохтаах, оҕо салайыа үлэлиэ суохтаах диэнтэн туораан, бу оҕолору үлэлиир түмүктэрин бу оҕолор көрө олордохпуна, оҕолорун тас да көрүҥүттэн көрдөхпүнэ, бу физически иитиллибит, өйдөрө-санаалара сырдыкка тардыһыллыбыт бу оскуоланы үлэтин түмүгүн бу көрө олоробун. Онон буоллаҕа дьэ бу кытаатан кырдьык даҕаны бу кэлэр көлүөнэ олоххо бэлэмнээх, ийэ дойдунун көмүскүүр сыалынан үчүгэйдик турунан үөрэтэн оскуола үлэтин түмүгүн бу көрөн сүрдээҕин диэн сэҥээрэ, сүрдээҕин диэн сөбүлүү иһиттим. Урукку бэйэм саастаах киһи буоларым буолан Союз поколениета буоларым быһыытынан Союз эрдэҕинэ туру-турууга диэн ааттааһыҥҥа бу олорор бу уолаттар курдук оҕолор туох баар үлэни маһы оту барытын үлэлээн даже дьиэҕэр эн туһаныан диэн быысыпкаҕа тойго тиийэ үөрэтэн олоххо бэлэмнээн таһаараллар. Оннук. Дьэ бу оскуолабыт сүрдээҕэр диэн үөрэтэн маннык үчүгэйдик үөрэтэн иһэрэ бу үөрэнээччилэриттэн, бу кэпсииллэриттэн, бу тас туруктарыттан физически иитиилэрэ тойдоро олох үлэлэрин түмүгэ көстөн олорорун туһугар барҕа махталбын, баһылабын эрэ анаатаҕым буолуохтун. Махтанабыт эйиэхэ. Кырдьык үчүгэй сыанабыл киирдэ. Оҕолор дьэ ити курдук биир дойдулаахтаргыт эһиги үлэҕитин, эһиги бэйэҕит баҕа өттүнэн байыаннай дьайыыларга кыттар биир дойдулаахтарбытыгар көмө буолар аналгытын биһирииллэр. Биһиги эмиэ олус сэҥээрэбит уонна оттон айар бөлөхпүт аатыттан эһиэхэ ытыктабыллаах Василий Кентьевич, биһиги биир дойдулаахпыт Сиэгэн Иван Бугаевка уонна бу аныгы көлүөнэ ыччакка саханы саха дэтэр, саханы туругурдар биһиги көлүөнэбитигэр бу курдук үйэлээх үлэҕитигэр махтанабыт. Саха барахсан былыр-былыргаттан илдьэ кэлбит үтүө үгэстэрин илдьэ сылдьар буолан, ханнык да тыйыс тымныыттан, олох охсууттан хаһан даҕаны бүдүрүйэн биэрбэт. Кини онтон күүс ылынан, салгыы сайдар, үүнэр, чэчириир тирэҕин ылынар. Ол курдук биир санааннан, биир өйүнэн дойдубут туһугар бэриниилээх буоллахпытына биһиги кыайыы өрөгөйүн хайаан да билиэхпит. Чөл буолуҥ, кыайыы туһугар биир санаалаах буолуоххайыҥ.